Цәыббра 20, 1993 шықәса рзы Аҟәа ахақәиҭтәраан дҭахеит Валери Григори-иԥа Ҭамбиа. Ауаҩыраз, аламыс змаз, хьӡи-ԥшеи згымыз аԥсуа хаҵа иԥсҭазаараҿы ахҵәеит акыр шықәса аус ахьиухьаз Аҟәатәи ахимиатә зауад азааигәара. Аибашьра цонаҵы шықәс дуӡӡак иара Аԥсны ахақәиҭтәра азхеигӡарак ҟаиҵомызт. Хара ихәыцуаз анаҩстәи аԥсҭазаара шышьақәыргылатәу, аекономика, ақыҭанхамҩа, акультура рышьҭыхра уҳәа агәҭакқәа рацәаны иман. Аха илахьынҵамхеит аиааира алаҭаԥшра. Ари ахҭыс ҟалеижьҭеи 28 шықәса шцахьоугьы, иара дыздыруаз зегьы Лерик ҳәа даныргәалашәо, илашаӡа ихаҿсахьа рыбла иаахгылоит. Валери Ҭамбиа диит Аҟәа цәыббра 30, 1941 шықәса рзы. Иаб Григори Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран иакәын, иԥшәма ԥҳәыс Дина ахәбатәи ахәыҷбаҳча еиҳабыс даман. Валери иман аиашьа еиҳабы Едуарди аиҳәшьа еиҵбы Наҭелеи. Ахәыҷқәа ирызҳауан зҳәоу еиқәшәоу аҭаацәараҿы. Аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Олег Бӷажәба ибзиаӡаны игәалашәоит Валери Ҭамбиа ихәыҷра, избанзар, иҩыза гәакьа иакәын. Для меня он Лерик. Он был и остался Лериком до самого конца своей жизни. И это имя как бы с таким ласкательным суффиксом как раз олицетворяет человека доброго, светлого, преданного друга, с которым можно в одном окопе было сидеть. И приятно было общаться. Жили на одной улице. Тогда эта улица называлась улицей Калинина, а сейчас Чочо. Он жил повыше, там, у подножия Сухумской горы, по-моему, а я метров 200 пониже. Дружили, у нас было пять человек. Вот, Владимир Маргания, Вова Маргания, он в профсоюзах работал, Андрей Джергения, это вот Андрей Михайлович, прокурор был там и премьер, и Тапики Гитханов, он в рабочем посёлке жил, он постарше был, более опытный, и Лерик, и я. Усҟан Аҟәа ақалақь аҿы инхоз аԥсуаа рхыԥхьаӡара рацәамызт, дара рҽеидкылан иҟан, рхәыҷқәагьы еизааигәан еиҩызцәан. Валера Ҭамбиа 1948 шықәсазы дҭалоит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ. Олег Бӷажәбеи иареи класск аҿы аҵара еицырҵон. Шықәсқәак рышьҭахь аиҩызцәа рҵара иацырҵеит Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аҿы. Очень хороший друг, преданный. Обладал чувством юмора, он любил иногда подшучивать над моими длинными худыми руками, но я не обижался, но я тоже с ним подшучивал. Вот. С ним было комфортно. Хотелось всё время видеться, и мы виделись каждый день. Валери хәыҷы аҵара бзианы иҵон, еиҳарак иқәҿион аҳасабра. Аиҩызцәа аҩныҟатәи адҵақәа нарыгӡон аурокқәа рыбжьара аԥсшьара иалагӡан. Егьыраамҭа ахәыҷқәа ишырҷыда ҟазшьоу еиԥш ахәмарра иазыркуан. Аурокқәа рышьҭахь рмаланыҟәақәа ирықәтәаны ақалақь ахи аҵыхәеи еимырдон. Аҵара бзианы иахьиҵоз адагьы, Лерик ашьапылампыл ибзианы дасуан. Ақалақьтә школқәа рыбжьара имҩаԥыргоз аицлабраҿы иара дызлаз акоманда афинал аҿы аиааира агеит. Убас амҵәышәымпыл ахәмарраҿгьы иҽԥишәахьан. В школе был такой случай, мы каким-то образом нашли общий язык со сторожем, дядей Петей, и он запускал нас в спортзал, а там был пинг-понговский стол. Лерик очень хорошо играл в пинг-понг, и у него тогда у первого появилась ракетка китайская или японская, точно не помню, но помню, обита синей губкой. И вот он хорошо играл и вполне мог выступать за сборную Абхазии, но там сильно ребята играли. Вспоминаю, мы с ним чё-то поспорили, там поссорились, и из-за велосипеда. Обычно мы ездили на велосипедах на Беслецкий мост. Кстати, тогда он назывался никаким не мостом царицы Тамары. Вот я помню, мы ездили на Венецианский мост, так и назывался он тогда. Вот. И мы перестали разговаривать. Ну, не разговаривали, наверное, месяц. Но вот эта пятёрка всё время ходила, и в кафе мы ходили, и И там на похороны, и в драках участвовали уличных, всегда вместе, но потом стали разговаривать. Аиҳабыратә классқәа рҿы аҵара анырҵоз, Валери иқәлацәа зегьы аинтерес ду кны ирыԥхьон Хемингуеи, Ремарк, Фицџеральд «Иӡыз абиԥара» ҳәа изышьҭаз ашәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа. Дара-дара еицлабуан аҩымҭақәа еиӷьны издыруа ҳәа. Мы как бы не могли отставать от, ну, Запада, что ли. Ну, у нас были своеобразные абхазские битники. Это потерянное поколение, Beat Generation, которое было рождено в конвульсиях Второй мировой войны. Я ему подарил Ремарка, трёхтомник. Я даже помню надпись, что я там написал: «Не останавливается тот, кто устремлён к звёздам. Мальчику Ремарчику от любящего Альчика». Ну, меня Алик звали, вот. Баграт Шьынқәба имоҭа Леуан Миқаа дхәыҷы аахижьҭеи дидыруан Валери Ҭамбиа. Ианшьа Бинур Шьынқәбеи иареи еиҩызцәан. Лассы-лассы сасра дырҭаалон, ианшьа иеиԥшҵәҟьа бзиа дибон. Ашәҟәы аԥхьара агьамагьы иара иоуп изыркыз. Убри аҩыза агәыбылра рыбжьан усҟантәи абиԥара ҳәа игәалаиршәоит Леуан Миқаа, дара реиҩызара бзиа ирбоз Ремарк ифырхацәа «Три товарища» реиԥшҵәҟьа иҟан. Аҿар ирабжьон, ахымҩаԥгашьа ддырҵон, аԥсҭазаараҿы ихадоу апринципқәа реилдыркаауан. Хемингуеи раԥхьатәи иҩымҭа анцәырҵ, убри ишалацәажәоз, убри нас абас еимакны зегьы ргәаанагара ҳәо убас даара интересын. Убарҭ рыҩныҵҟа абри Аҟәа Искандери ииҳәоз, абри аинтеллектуалтә ауаа иҟаз, убырҭ рнырра даара идуун. Убри аҟынтә убырҭ ирҳәоз, уажәеиԥш исгәалашәоит, мышкы стәаны аурокқәа шыҟасҵоз, дядя Валера дааҩналан, иуҵо закәи ҳәа дсазҵааит. Абас Америка, аурок Америка акәын иаҳҵоз. Аштатқәа шаҟа удыруеи? Иҳәан. Ну, 50 ыҟан. Ну, уажәы исгәалашәом шаҟа здыруа. Даалаган 50 ахьӡқәа иҳәеит. Уажәы еилышәкаар сҭахуп, абас иҟоу адырра змоу, аинтеллект змоу ауаа шмаҷу. Валери Ҭамбиа ашкол даналга, 1958 шықәса рзын аррахь иԥхьоит, Прибалтика арра-мшынтә флот аҿы ихигоит. Ашьҭахь дҭалоит Москватәи иласу ааглыхра атехнологиатә институт. Валери Григори-иԥа акыр шықәса аус иуит Аҟәатәи ахимиатә зауад аҿы, анџьныр хадас. Аус ицызуаз пату иқәырҵон, иажәа иахыԥаӡомызт. Усҟантәи аамҭазы ҳәаны, абри анхамҩақәа рҟны аус зуаз аҭыԥқәа рацәаны ибзианы измаз, ҳарҭ урысшәала иҳәозар, хозяйственный работникцәа маҷын. Леуарсан Хаитович Ладариа, Владимир Николаевич Ачба, Лери Тамбиа, Лери ҳәа иаҳҳәон, уи главный инженерс дыҟан ахимзавод аҟны. Химзавод аҟны главный инженерс иҟан. Дара рызынтәагьы исҳәар исҭаху абри ауп. Абри убасҟан аус зуаз, абри аидгылара анеиҿыркаа, рызынтәагьы иӷәӷәаны иацхраауаз роуп. Ԥарала, ҟәрышьла, зегьы уск ыҟоума иадгылоз, иацхраауаз роуп. Валери Григорьевич иҟазшьагьы акалашәа иҟан, иара иуаҩра, иламыс, ицәажәашьа пату змаз ҷкәынан. Ахимзавод аҟны усҟан аԥсуаа аус зуқәоз маҷын, иара даннеи, ирацәаҩӡаны аԥсуаа идикылт. Уа аус зуаз идикылт, егьихьчон дара. Усҟантәи аамҭа уалацәажәаратәы, усҟантәи аамҭа аҟны аус ууазар, уҟазар, убасҟан ауп ианеилукаауа. Уажәы иазыӡырҩуа ус ргәы иаанагоит, имариоуп ҳәа. Усҟан имариаӡамызт, аха иара ахаҵара илан. Уи ииҳәаз ҳәан. Ус униқәыӷәӷәан егьина, аиҳабыра аниқәыӷәӷәан егьина, шьҭахьла имҩахыҵуаз уаҩ ԥсӡамызт. Даара иҟаиҵақәаз рацәоуп. Усҟан ари аԥсуаа усҟак аҟәрышь рацәаны измаз маҷын. Аус, нас аус ахыруаз егьиуаз абри Владимир Николаевич иоума, иара Маин ҳәа иаҳәо Леуарсан Хаитович иоума, иара иоума, арҭ рҽырӷәӷәаны абра аплощадь аҟны инеиза, абџьар рыманы иааины игылт аплощадь аҟны. Нас урҭ рыҩнқәа аадырҳәит ақырҭцәа, аха егьырзымԥшааит. Абас ихаҵаз, иӷәӷәаз иоуп. Усҟантәи аамҭазы аҭагылазаашьа мариамызт, ақырҭқәа Аԥсны имҩаԥыргоз аполитика иахҟьаны. Ицәыргаӡамкәан ицон аибарххарақәа, убри аус аҿы ажәлар зықәгәыӷуаз иакәын Валери Ҭамбиа. Ақырҭқәа аԥсуаа аӡәырҩы русурақәа ирымырхуан, дара ртәқәа арҭон. Аӡәырҩы ашәарҭа иҭагылаз аԥсуа ҷкәынцәа ҿиххьан Валери Григори-иԥа ихатә интересқәа дырзымхәыцкәан. Иҳәатәуп иара иусураҿы даараӡа пату шиқәыз, зҟазара ҳаракыз усзуҩын. Убас зны Москва жәлар рынхамҩатә еихьӡарақәа рцәыргақәҵа мҩаԥысуан. Аҟәатәи ахимиатә зауад ахьӡала уахь дышьҭын Валери Ҭамбиа. Ацәыргақәҵаҿ Германиа ахьӡала ицәырган иҿыцыз атехникатә мыруга. Дара агәра ганы иҟан ас еиԥш зыхә цәгьоу, насгьы иҿыцу амыруга Асовет Еидгылаҿы аӡәгьы изаахәаӡом ҳәа. Аха Валери Ҭамбиа идыррақәа ихы иархәан убас иҟаиҵеит уи амыруга Аҟәатәи ахимиатә зауад азы иаахәаны иқәдыргылартә еиԥш. Уи ахҭыс усҟан Урыстәыла дуӡӡа иара иколлегацәа иџьашьаны еибырҳәон. 1978 шықәса рзын Валери Ҭамбиеи Лели Гагәлиаԥҳаи аҭаацәара аԥырҵеит. Акыр шықәса инеиԥынкылан дара рыԥсҭазаара насыԥла иҭәын. Ирааӡон хҩык аҷкәынцәа. Ус иалагеит аибашьра. Хымԥада иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, Валери аганахь дгыломызт. Далалоит Афон Ешыратәи абаталион, комиссарсгьы дҟалоит. Усҟан ихыҵхьан 52 шықәса. Акызаҵәык бзиарас иамоу, сара издырыз абри аибашьраҿы, ауаҩы дзакәу, ахаҵара, ауаҩра, аламыс, Аԥсны абзиабара зылжжуа иҟаз ахаҵа убра дызбеит сара, Ҭамбиа Лерик. Убри аҽны данааи инаркны, дҭахаанӡа уахгьы-ҽынгьы ҳаицын иареи сареи. Акомиссар абри иахьа зегьы драцәажәаны, хмеигӡара ҟамҵакәа ԥхьагылара, ԥхьацара ҳәа абри убасҟак ирзеиҭаҳәаны, Аԥсны аиааира ҳамгарада ԥсыхәзам ҳәа абас аӡәаӡәала драцәажәаны, иазыҟаҵаны, абас ҳаԥхьа дгылан есқьынгьы. Ҭамбиа Лерик иҩызцәа аус зциуаз усҟан афронт аҿы иҟаз маҷын, аӡәык-ҩыџьак ракәын, дыруаӡәкын иара. Избан акәзар, урҭ аӡәы агуманитарка ааигон, аӡәы, урҭгьы акака уск-уск ирҿын, ҳәарада, аха Лерик комиссарс даныҟарҵа, аҷкәынцәа, сшәыкәшоуп, сышәхьчар шәҭахуп, аха сара шәаԥхьа сымгылар, шәганаҿ сымгылар, сабатәи комиссару ҳәа убас дцәажәон. Иара зегь рызнеишьа рацәажәашьа дақәшәон, аиҵбы итәы идыруан, аиҳабы итәы идыруан. Абаталион аҿы убас бзиа деицырбеит, мышкы дрымбар, Лерик дабаҟоу ҳәа аҵаара иалагон. Иара иакәзар, аибашьцәа зегьы дрыхӡыӡаауан, драбжьон, рхы рыхьчаларц. Аԥсҭазаараҿы аԥышәа змаз иара еиликаауан, аԥеиԥш азын аҿар рыхьчара хадара шалоу. Ҭынч аамҭак анҳамаз, апозициақәа рҿы ҳантәаз, Лерик даауан ҳа ҳҿы. Агәыԥқәа зегьы рҿы днеиуазар ҟаларын, ҳа ҳҿы дшааиуаз еиԥш. Ҳа ҳҿы дааины, хҩык, ԥшьҩык, 10-ҩык усҟан аамҭа змаз нас дааҳадтәаланы дҳацәажәон. Саашәыкәшоуп. Шәарҭ, шәыҷкәынцәоуп иахьа, шәласқәоуп, шәиааир шәҭахуп, аӷа дықәышәҵар шәҭахуп, аха хәыҷык шәыҽгәашәҭала, шәхы шәахылаԥшла. Уи иаҵанакӡомызт, шәмеибашьын, шәхы шәҵәахы, аха иаҵанакуан хәыҷык шәаԥхьаҟа шәхәыцла, хәыҷык аӷа иаҵкьыс шәҟәыӷаха. Убри ажәақәа зегьы, акомиссар иҳасабла, иара акомиссар ииҳәараны иҟаз зегьы, убарҭ ажәақәа ҳадигалон иара, убри ахшыҩ ҳадиҵон иара, убри ҳарҭ убрысҟан инагӡангьы ҳзеилымкаауазар ҟаларын, аха уамашәа дубаратәы абыржә, иахьатәи амш азоуп, уамашәа иаҳбоит, абри аҩыза ахаҵа иҳацыз убасҟан ишихәҭаз даҳзеилымкаазаргьы ҟаларын. Абри ахаҵа Илшарагьы, ҳа иҳалшоз илшаӡомызт, ҳарҭ 14, 15 шықәса ҳхыҵуан, иара 40, 12 шықәса ихыҵуан. Рерик, иахьа сара Алик сикәшоуп, Камсҭ Арба иԥсаҭа бзиахааит, срыкәшоуп рызегь. Акалашәақәа ихәыцра ыҟан, абри аибашьраангьы, абомбақәа анԥжәоз, ҳаныршьозгьы, иара афилософ еиԥш абас дхәыцуан. Ҳаԥхьатәи иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоугьы иара иаҳзеиҭеиҳәахьан, аҷкәынцәа шәеидгылаз. Са саанхо сыздыруама ҳәа, шәаргьы еицу иахьа аӡәык-ҩыџьак ракәым, ԥыҭҩык шәаанхо Анцәа иҳәаат ҳәа, аамҭа зеиԥшрахо ҳаиздырӡом. Шәеидгылаз ианакәзаалакгьы, шәеидгылаз, шәеидырхәоит ҳәа иалагоит, аха шәара шәеидгылаз абас дҳалабжьон абри ахаҵа. Аԥсны убасҟак дахӡыӡаауан, абри ҳара аиааира ҳзымгар ҳәа абас идыӷәӷәаны дацәшәон. Абааԥсы, ҳҽеидаҳкылап, абааԥсы, ҳаицхыраап, абааԥсы, ишауала ҳара ҳмаиааир, ҳаԥсны ҳцәыӡуеит ҳәа изҳәоз уаҩԥс иакәын. Абри еиԥш иҟоу ахацәқәа Аԥсны, зны-зынла иаҳҳәоит, даара ирацәоуп, даара имаҷзаргьы ҟаларын, аха ари ахаҵара излаз ауаҩԥс иакәын, анамыс змаз иакәын, ҳахьнеилакгьы зегьы ҳаԥхьа дгылан, агәы ҳаиҭон. Еиҳабык, ҳаиҳабын шықәсыла, еиҳабык еиԥшгьы ахшыҩ ҳаиҭон есқьынгьы. Шәымшәан, са сшәыцуп, убыс шәазхәыцла, иҳәеит, абри ҳаибашьра аанҵәар, абри ҳара ҳаҟара адунеи аҟны пату зманы, пату еиқәҵаны, нхарала, нҵарала адунеи аҟны уаҩ дҟалаӡом ҳәа абас есқьынгьы иҳаиҳәон. Абри агәышьҭыхра акәын изыхьӡыз. Сара усҟантәи аамҭазы ҳан сани сареи ҳакәын аҩны иҟаз, аибашьра цоит, аха абри аибашьра аамышьҭахь аԥсҭазаара ыҟоуп, уан дзеиԥшроу, абри дзеиԥшроу, абас абра уаангылар сҭахуп, умҩеин ҳәа абас дсылабжьон. Уара, нас, иасҳәеит, саргьы иасымҳәаӡеит усҟан, аха убас ҟәыӷала дсацәажәеит. Абри, ну, абык иеицкьыс убас ами, сҭахны ари уазҳәо даара дмаҷуп. Ԥхынгәы 5 рзын иалагеит ақыҭақәа Каман, Шьрома аҳаракыра ҳабио рхақәиҭтәра. Афон Ешыратәи абаталион аибашьцәа изларгәалашәо ала, Каман ақыҭа ахақәиҭтәра даараӡа иуадаҩын. Ажәылара иалагеит ашарԥазы асааҭ 4 рзын, ахы иақәиҭыртәит ахәылԥаз асааҭ 17 рзын. Ари абаталион аҟынтә иҭахеит 19-ҩык аибашьцәа. Есышықәса, ԥхынгәы 5 рзын Афон Ешыратәи абаталион иалахәыз Каман еизоит. Иргәаладыршәоит ахҭысқәа шымҩаԥысуаз, аибашьра еибганы изалымҵыз рҩызцәа. Аибашьцәа иаҳзеиҭарҳәеит Каман аҭарцәра дшалахәыз Валери Ҭамбиагьы, усҟан иара ахәрагьы шиоуз. Абри Каман ҳанҭалоз ҳаԥхьа игылаз иакәын. Каман аиааира, аԥхьатәи аиааира ҳаиԥхьаӡоуп. Уи анахыс Шьрома. Шьрома ҳахәнеит, абаталион еиҵазырцәыз уи Дәрыԥшьаа аҷкәынцәагьы Пицунда абас еицыз абаталион еиҵазырцәыз, нас ҳарҭ ацхыраара ауха иҭалеит, ҳарҭ шьымҭан убра ҳҩеит ацхыраара. Убра ҳанҩеи, нас аидыслара ӷәӷәа ҟалеит, аҷкәынцәа иҭахаз рацәахеит, ҳа ҳтәқәа ихәыз рацәахеит, ҳкомандир баталион Рафик Цгәуа ҳәа дыҟан, иԥсы сакәыхшоуп, аибашьра ашьҭахь дыԥсит, убра иӷәӷәаны дхәын, уи дырхәит, Лерик дырхәит, дхәын, уца сҳәеит, абрахь улыбаа Каманҟа, нас уҿарҳәап, ухәра, абра осколок инапы иалан иӷәӷәаны. Изуӡом ҳәа далагеит. Нас мчыла БМП-к ааныскылан, БМП леиуан, иааныскылан, дақәсыртәеит. Дақәсыртәан, шьҭа сыла ихымӡамбо днеи иааникылан, длылыбаан, уашьҭахьтәы даауеит. Лерик, иҟоуҵо закәи сҳәан. Уара, ҳаицԥсозар, ҳазымҭак ҳаицԥсаат, иҳәит, шәа шәкажьны сара цашьа сымаӡам, иҳәан, дгьежьны дааин абра, значит, аҵыхәтәаҿынӡа Шьромагьы раҳамҭаӡеит, убри еиқәҳархеит, убасҟак ахаҵара ааирԥшит, убасҟак абни дыхәны дыҟан, данымца, егьырҭ аҷкәынцәагьы рызынтәык аӡәы шьаҿак ҟаимҵеит, ихәызгьы, нас иԥсыз усгьы иҭахаз рыԥсы сакәыхшоуп. Шәеиҳабуп, шәаԥхьа сгылан сцоит, аԥсра ҟалозар саԥхьа са сыԥсыроуп, аха иара ҳамгар ҟалаӡом ҳәа, абас иҳацны абра дылбааит. Абри са атерриториа жәбоит, абри лахьынӡа, ҩахьынӡа, ара ас уахынаԥш-ааԥш имаҷушәа угәы ибоит, аха хәыҷык арасаиниақәагь амоуп, егьи ара даара иӷәӷәаны аидыслара ҟалеит. Даара иӷәӷәаны аидыслара ҟалеит, ара аиҿахысрақәа ҟалеит, ара ҳаҷкәынцәа ара даара ирацәаӡаны иҭахеит. Абра зегьы ҳаԥхьа дгылан дылбааит. Абри иаҳгеит. Абри аамышьҭахь Гагра рбаталион хыхьла абас абри ахәду иаҿалан илбаан, иахьхьи иргеит, илбааит, ацхыраара рҭахуп анырҳәа, нас ҳаргьы Абыстәыла абас ҳҩаҿалан ҳаԥхьа дгыланы абри ахәыҷқәа реиԥш. Ну, 18 шықәса зхыҵуаз дыҩны дышцо шәымбахьеи, абас ҳаԥхьа дгыланы абра ҳахь дыхәнеит. Абра ҳахәнеит, убри иаҳгеит, убри аамышьҭахьгьы ара нас аидысларақәа ӷәӷәаны иҟамзи, ала, ари зегьы аӡәгьы ила иабаӡом. Абри 100 метрак абна аганаҟны иҟоу, ара нас абна шыҟоу жәбоит, усҟантәигьы аамҭа иакәымзи, егьубаӡом. Аха убасҟаҟарак абри ахаҵа пату ақәҵаны, хаҵаҵас, намысла, ԥсуаҵас зхы мҩаԥызгоз, еиҳабҵас иҳадгылон, иҳацәажәоз абри ахаҵа иакәын. Аҟәа ахақәиҭтәразы аҵыхәтәантәи ажәылара ианалагоз аламҭалазы Аԥсны акомандаҟаҵаҩ хада Владислав Арӡынба абаталионқәа рнапхгаҩцәа еизигон драцәажәарц, ргәаанагара еиликаарц. Иазыхиоума аԥсуа еибашьцәа ажәылара? Ирызхома ирымоу аԥышәа? Абарҭ азҵаарақәа иахьрылацәажәоз дрылахәын Валери Ҭамбиагьы. Сентиабртәи ажәылара аԥхьаҵәҟьа ауп ианыҟалаз уи ахҭыс. Владислав Ешыра Афон, са сбаталион ҳәа дрышьҭан, ҳаниба, даара деигәырӷьеит, апату ҳақәиҵеит, дҳазҵааит иҟоу, иану, аҭагылазаашьа. Ҳара иҳалшоз ала зегьы изеиҭаҳҳәеит, ҳгәаанагарақәа иаҳҳәеит. Убраҟа са избеит Владислав Григори-иԥа Валера умакала дшизыҟаз. Убри ииҳәоз даара еиҳарак дазҿлымҳаны, еиҳарак дизыӡырҩны, убыс апату нас шиқәиҵоз иубаратәы иҟан абри аиҩызара еиԥш, нас дара қәралагьы еизааигәан, еиқәлацәан, убырҭ аиҩызара шрыбжьаз. Ахаан исхашҭуам ииҳәаз, нас уи аибашьратә усқәа алацәажәара ҳаналга, Владислав ус иҳәеит: сара ус исҭахуп, уи аибашьра ҳашаиааиуа ушьҭа агәра згоит, иаарласынгьы ҳаиааиуеит, аха абри сара ушьҭа ахәыцра салагеит аибашьра ашьҭахь ҳашԥаҟало, иҟаҳҵо. Убра убыс гәаанагарак сымоуп, афонд еиҿкаазарц, абри афонд аҟны убыс афинансқәа еизганы, абри аекономика ашьҭыхра азыҳәан аиҿкаара. Убри афонд уара уахагылазар бзиоуп ҳәа иеиҳәеит Валера. Валера ус иҳәеит: уи уара ушьҭа ажәылара ҳцоит, ишыҟалогьы ҳаздырам, аибашьра ашьҭахь иҟало, мап, уара еиԥш иҟоу аҷкәынцәа аибашьра ашьҭахь ауп еиҳарак ианаҳҭаххо, иҳәеит Владислав Григори-иԥа. Убри ахаан исхашҭуам, даара акраҵанакуеит убри, избанзар убыс иҟаз, аинтеллект змаз, адырра змаз ауаа рцәыӡра иахьагьы даара иаҳнаԥшуеит. Ирҳәоит, ауаҩы илахьынҵа дзахыԥом ҳәа. Валери Ҭамбиа ицәа иалашәахьан шықәс дуӡӡак дыззеибашьуаз аиааира абара Анцәа илахь ишанимҵаз. Убри шидыруазгьы иабџьар аашьҭыхны ддәықәлеит. Абри аҵыхәтәантәи ажәылараҟны данҭахоз данцоз, аҽны иԥсы ишьон, аҩны дааин. Нас уаала, иҳәеит, ақалақь аҟны саасп, иҳәеит. Убас иҳәеит, уаҳа сналс-аалсп ҳәа уҟоу, иҳәеит. Имашьынала дааин ҳалҭатәан, иаси ақалақь ҳналс-аалсын, иҳәеит, Лиова, иҳәеит, сара абас сгәы иаанагоит ҳәа, абри сҭахоит ҳәа, иҳәеит, сымгьежьыр ҟалап ҳәа. Абас, ацәалашәара иман, абас иҳәеит. Нас сцеит аибашьрахьы, ауха асветгьы ыҟаӡам, сагьымз, амш цәгьан цәгьала, амацәыс аума ыҟан, асааҭ 2, 3 рахь еихон еиԥш, Едик иашьа иҳа ашә дасон, иҟалеи сҳәан, абас Валери дыԥсны дааҳгеит иҳәеит. Валери Ҭамбиа иԥсы еиԥш бзиа иибоз Аҟәа раԥхьаӡа иалалаз дыруаӡәкын. Ахьаҵра иаҿыз аӷа ус имарианы иҽриҭомызт аԥсуа еибашьцәа. Ауниверсам, 16 еихагыла змоу аҩнқәа рзааигәара Валери аӷа ихы иқәшәеит. Иҿахҵәеит иԥсҭазаара, аиааира аҟынӡа 10 мш шыбжьаз. Цәыббра 30 рзы Валери имшира иҩны Аҟәа азгәаҭара игәы иҭан. Абри ақырҭуа хәыҷы автомат зкыз дизымшьҭит. Иҷкәынцәа рықәла иакәын, дизымшьҭит. Ыххь дидырызаргьы ҟаларын. Как тебе не стыдно ҳәа абас ишиҳәо егьи аҟәҟәаҳәа даахысын дишьит. Далагар иара дишьон раԥхьаҟа. Лерик Тамбиа баша ауаҩы дызшьо диуӡамызт. Ауаҩы ишьра иара изыҳәан иԥсҭазаараҟны уи ихы иақәдиргаӡомызт. Аха нас аибашьраҿ аӡә душьыроуп, ма уара уршьоит. Аха Лерик Тамбиа аҵыхәтәангьы ихы иаҭәеимшьаӡеит хәыҷык ишьра. Избан акәзар, зынӡак дхәыҷын иԥылаз убри аӷа. Шестиэтажка аҟны ҳаныхәда, абас рхынбжьалаз аӡәы диқәшәт, видимо, он его знал, ибадыруаз ҟалон иаргьы, автомат ашҟа сисит ҳанишьҭихит, егьи дхыст. Дишьозар, иаргьы дишьартә дыҟан, аха он такой абасҟак аблагородство иман, абасҟак ауаҩра илан, аҩԥсы агәгәаҳәа иаҩызан димшьӡеит. Сара изласаҳаз химзавод аҿы абри главный инженерс дыҟан, ари ақырҭуа убра аус иуан. Абри даниба, ах, нас ирҳәоз ауп, ах, уара анамысда, иаҳаӡаз уакәын, иҟоуҵаз угәы димеихӡакәан иавтомат анышьҭих, егьи дхыст. Убас ауп сара исаҳа. Аҭагылазаашьа иман раԥхьа дхысратә дишьратәы, нас дрыцҳашьан димеихсӡеит. Ауаҩы изыҳәан зегь реиҳа иуадаҩу аҭагылазаашьа аан, аԥсреи абзареи данрыбжьагыла, Валери Ҭамбиа ихаҿра ицәымӡӡеит. Аԥсра шизыԥшыз шидыруазгьы иуаҩратә принципқәа дрықәныҟәеит. Иара иман алшара аԥхьа ахысра, иԥсы аиқәырхара, иахьатәи амш алагәырӷьара, аха иалихит даҽа мҩак. Уи алагьы зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхеит. Валери Григори-иԥа хҩык аҷкәынцәа иҭынхеит. Урҭ зегьы иахьа Анцәа ишиҳәара иҟоуп. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа раан аџьабаа рыдызбалаз ран Лили Гагәлиаԥҳа иахьа быжьҩык амоҭацәа дрылагәдууп. Во время войны один раз я вот получил от отца внушение такое отеческое, строгое, когда, будучи ребёнком, мы все заглядывались на наших добровольцев, на наших чеченских братьев, которые сделали засечки на прикладе. И я к отцу обратился: «Папа, сколько у тебя засечек?» На что очень резкий ответ получил, что это человеческие жизни. К человеческим жизням нужно относиться с должным уважением. Даже если ты на войне, ты должен всё равно оставаться человеком. Это я вот сейчас, будучи взрослым человеком, понимаю, о чём речь. Но тогда для меня, как для ребёнка, было невдомёк, о чём отец говорил. Когда передо мной становится моральная дилемма, как мне себя повести, я всегда задаю себе один вопрос: как бы повёл себя мой отец? И всё сразу становится на свои места. Как-то в этом плане он мне моральный ориентир оставил, довольно-таки чёткий, которого и по сей день стараюсь придерживаться. Сынтәа аиааира иахыҵуеит 28 шықәса. Егьа аамҭа царгьы, изарӷьаӡом Валери Ҭамбиа иҩызцәа ишиарҳәоз еиԥш Лерик ргәаҿы ианиҵаз ахәра. Иара идырра, иҟәышра, иуаҩра, иаԥсуара иахьагьы иргәалашәоит, иабжьгарақәа иахьагьы ирыцуп. Цәыббра 30 рзы Валери Ҭамбиа иԥсы аҭазгьы ихыҵуан 80 шықәса. Иара Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихырҵеит иаразнак аибашьра ашьҭахь. Фактически его доброта, его любовь к человеку, даже Не хотел он врага своего убивать, потому что уже война кончалась, а, значит, такая трагедия случилась. И, с одной стороны, очень тяжело и грустно, когда я услышал, у меня слёзы навернулись на глаза об этом. А с другой стороны, какое-то непонятное чувство гордости. Ну, человека нет, но тем не менее я гордился тем, что мы были школьными друзьями. И остался он на всю жизнь у меня в памяти. Убасҟак апатриотизм илан, ижәлар рзыҳәан. Ус иҳәон, рыцҳа, аиааи, рыцҳа, аиааиуеит, аха иахьӡо, са сахьӡо сыздыруам, аха сыхәыҷқәа хьӡар ҟалап ҳәа, убарҭ ԥсҭазаарак роур ҳәа абас иҳәон. Абас иԥсҭазаара далҵит, Аԥсны азыҳәан деибашьит, илшоз ҟаиҵеит. Абас дыршьит ҳәа анырҳәа ами, сара саб дҭахазшәа убас схьаазгеит. Убасҟак ауаҩԥсра илан, убасҟак аламыс иман, убасҟак дыԥсуан. Аҟәа ҳаналала, Гиви Камыгович ҳаԥхьа дгыланы убра ахимзавод аҿы ҳаннеи, убра акабинетқәа рҟны апортретқәа рацәаӡаны икажьын. Абас иҿаҿаӡа апортрет дуӡӡа икажьуп. Иҩышьҭысхыр слахәаԥшзар, Лерик Тамбиа ипортрет ҿаҿаӡа, абабочка ихаҵаны, афрак ишәҵаны, аиностранный делегациақәагьы, ари ахаҵа дмеибашьыргьы гәыбӷан аӡәгьы, қәралагьы, иара иусура аганахьалагьы, сара сыхәыҷқәа ԥсо, саргьы сыԥсаат ҳәа абас иҳавагылаз ахаҵа иакәын. Абри ҳаиааира абжакы иара ибзоуроуп ҳәа исыԥхьаӡоит иахьа. Уи еиԥш еилкаара змаз, уи еиԥш адырра змаз иахьа изҳагу иубаратәы иҟоуп. Абри иахьа иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы, сара убас сгәы иаанагоит, абри ҳҳәынҭқарра даҽакала иҟазаауеит ҳәа убас сгәы иаанагоит. Убасҟак ауаҩра илан, аламыс иман, Аԥсны азы убас игәы былуан, убас иҟаз хаҵан. Абас дыҟан Валери Ҭамбиа, абас иҟан иара дызнысыз амҩа. Иахьа иара дыҟам, аха иҟоуп агәалашәара, иҟоуп ихы зыхҭниҵаз иԥсадгьыл. Уи иԥсҭазаара анарха иуит ихәыҷқәа, имоҭацәа рҿы. Машәыршақәгьы ҟамлаӡеит имоҭацәа руаӡәк иабду ихьӡ Валери ахьихьӡырҵаз. Лери хәыҷгьы иаԥхьаҟа иабду иеиԥш дуаҩнагахап, избанзар димоуп дызҿыԥшша афырхаҵа.